Dami. Ha? Dalawa takip ito. Look natin didi oh. Okay, pakita daw niya ang ipan. Pagbalik. Ano, ipan oh. Ikot ni di. Sabi didi na ikot yan didi. Lakasan mo. No? Lakas na. Iikot na yan didi. Ha? Ikot? Oh, paikot ni didi. Ayos ha. Look natin didi mag-ikot. Oh, tanawa, iikot na yan oh. Tingnan mo. Maya. May switch oh. Oh. Mula. Hapin. Oh, ilaw man. Baka di pa kaya. Wait natin sa mama. Yung. Pera ko. Wala na ako utang sa'yo. Hindi ko lang alam. Naway sila mag-asawa eh. Hindi ko alam. Tikto. Oh, tikto. Tikto ba? Baka na ano lang yan. Tikri. Lakas ng hangin. May air na oh. Eh, oh, di ba may air na? Tikri pala eh. Hmm? Out! Freak out! Ta, suga sa hangin. Uy, wow! Lakas ito. Lakas. Galing. Galing ni Didi. Klap, Didi, klap. Yehey! Galing, Didi. Naku. Wah. Kusog yung hangin ni Pagis Dali, oh. Oh. Hangin. Lamig. Ito nga, walang connection. Hangin. Diba? Suga, maraming po ka. Ano? Ganda. Naol, invented by Alan Pautan. Tagal na